Hnub no ces peb yuav los teb lub tsho kuv muab tso rau ntawm profile no. Lub tsho no ces nws yog ib lub tsho ywj xwb, nws teb yooj yim xwb, tab sis nws kuj teb tau zoo hnav thiab ces kuv los teb rau peb saib. Ces ua ntej tshaj plaws os, qhab tos thib ib no ces koj yuav tsum muab koj daim ciab yom, nws quav ob npoo li no, quav ob npoo li no phwv rau cov tias thaum es koj tsis tau keej xaws los yog tias koj tsis tau keej teb no na, ces koj muab quav ob npoo no nws thiaj li xab duaj na. Yog tias koj keej lawm ces koj teb ib npoo xwb li. Ces ua ntej tshaj plaws no ces koj los teb yom, koj muab tus maiv npas thav no, nws tso ntawm no ces koj khij ib kab saum no, txoj no ces yog koj yuav khij ua xeeb npas lais os, txoj no ces yog xeeb npas lais. Ces tam sim no ces peb yuav los saib yom, tias ua ntej tshaj qhab tos thib ib no ces peb los saib tias koj lub tsho no nws ntev li cas na, nyaus xwb no ces kuv ua 19. Ces koj los thej ntawm no, koj thej ntawm txoj xeeb npas lais ntawm no mus rau ntawm no 19 saib txog qhov twg. Ces kuv 19 no ces nws txog qhov no. No ces koj muab nws tiv li no rau no. Ces koj khij ib txoj xeeb li no, ces txoj no ces nws yog txoj xeeb xab phoj los txoj no na. Ces tam sim no ces vib thi no ces vib thi yooj yim tshaj plaws na, vib thi no na. Koj cia li muab qhov es 19 no coj los npees khees li no, 19 npees khees ces yog tau 9.5. Koj los mais 9.5 li no. 9.5. Chim kom ncaj ncaj. Txoj no ces lawv tias nws yog txoj xeeb nws hauv los yog tias txoj vam hauv siab na. Ces tam sim no ces koj muab qhov no nws npees khees thiab qhov ntawm txoj hauv siab thiab txoj saum npab laij no, koj muab npees khees li no ces qhov no ces tau 4.8. Koj muab 9.5 no coj los npees khees na, tau 4.8. Ces koj los khij txoj xeeb no thiab, txoj no ces lawv tias yog xeeb npas nab na yom, txoj no. Ces sab ntawm no los koj kuj npees khees thiab, ces txoj no ces koj npees khees yog es muab 9.5 no coj los npees khees ib yam thiab. Qhov no ces tau 4.8. Los khij ib txoj xeeb li no thiab. Txoj no ces lawv tias yog txoj xeeb L, txoj no ces yog txoj xab phoj L, ho txoj no ces hauv, txoj no ces yog npas nab, txoj no ces yog npas laij, nws yog txoj saum yus xub pwg na. Ces thaum koj tau li no na, thaum koj tau li no lawm no ces peb yuav los teb raws li cov no thiab. Txoj npas laij ntawm no no ces yog 15, peb thej na, peb thej ntawm peb qhov npas laij nws tau 15 ces coj los has ob tau 7.5. 7.5 li no ces koj thej qhov no tod. Qhov no, qhov no 7.5 niu, kom nws ncaj tso. 7.5 niu, muab tiv li no tod. Ces thib no koj nqes na yom, koj nqes ntawm txoj xeeb npas laij no los ntawm no, nqes ntawm qhov puas tas peb khij ne, peb thej tom no los 7.5 niu na, ces nqes los 1 niu li no. Ces peb khij ib txoj xeeb los has qhov ntawm no na. Ces puas tas thaum es kuv tsis nco qab thiab npais los yog peb lub tsho qhov es nws ntawm peb lub xub ntiag na, ces kuv ua yog peb rau na yom, tab sis mas kuv muab daim ntawv quav ces sab no peb sab nraud peb ces los tag nrho ces yog rau. Ces kuv ntsuas ntawm qhov ntawd tom no mus rau tom no ces yog peb. Ces kuv qhov no ces kuv tseem nqis pes tsho npam mab tab has ces xuam ntawd ces lawv yeej ua, yog lawv yog tias lawv teb pes yog peb xwb, tiam sis qhov no no ces tsis tau los teb qhov tias lub tsho no nws xos li cas na. Qhov no Los rau tom no yog peb, ces peb tiv ib txoj xeb li no mus. Qhov no ces yog ntawm lub caj dab os. Khij kom ncaj ncaj no. Ces thaum peb tau peb li no los, ces peb los khij tom txoj xeb puas tas thaum es kuv thej txoj ma laij na mus rau tom no ces nqes hauv no ces koj ua qhov ntawm no ces yog qhov ntawm yus lub, dab tsi ne, lub xub pwg los yog tias ntawm yus sab tes na. Ces thaum tau li no los, txoj paiv no ces, qhov no no ces txoj npa nab no ces cov tsho ywj no ces peb tsis tas thej npa nab, peb cia li khij kiag txoj saum no los xwb na. Peb thej kiag txoj saum no los ncaj ncaj no xwb. Ces tam sim no ces peb yuav los tab qhov ntawm no ces nws yog txoj vas hauv siab yom, hauv no ces nws yog 8.3. 8.3 no ces kuv txog qhov no. Tab sis mas kuv yuav phwj xaws na yom, ces kuv phwj xaws no ces kuv yuav phwj li 9.5 na, 9.5 vim rau qhov tias tsam pliag ces nws ho tsis txaus qhov no, ces thaum kuv txiav los ces kuv txiav kiag no. Txoj pais ntawm no no ces nws yog L yom, L no ces yog tau 7. L no ces tau 7 nib ces kuv thej qhov no mus tom no ces nws yog 7. Ces kuv tiv rau qhov no, ces qhov ntawm no los kuv kuj phwb ib yam thiab. Qhov no ces kuv phwb pes 8 nib yom. Vim tias peb tsis xaws thiab, ces thaum peb muab txiav los thiab ces tsam tsis txaus thiab. Ces txoj ntawm no ces yog txoj xab phauj yom, txoj xab phauj ces yog tau 8.7, ces kuv 8.75 ces kuv muab 8.8 kiag xwb los ib tau. Tiam sis mas qhov no ces kuv yuav tau es muab nws nce mus thiab yom, qhov no ces nws npuaj ntxiv os, nws npuaj pes yog 9.5 yom, kuv npuaj pes 9.5 li no. Ces thaum tau li no los, tau li no ces nws tag, thaum tau no ces nws tas lawm. Ces tam sim no ces kuv yuav los muab cov no nws khij tso, kuv muab khij, kuv muab khij ces txoj no, txoj ntawm no no ces kuv yuav muab khij los ncaj ncaj rau txoj no, yuav muab khij los ncaj rau txoj no. Khij li no tag ces tam sim no ces peb los khij lub qhov tsos xwb, tam sim no nws laib tas. Lub tsho ywj no ces nws teb yooj yim xwb, cov tsho ywj no ces koj ntsuas tham ma das xwb no los nws yeej qhaub yus lub hauj na. Ces thaum koj muab tus maiv mas thav tso li no ces nws ua lub qhov tsos ntag os. Yog li no ces laib, li no laib ces peb yuav los ua ntawm lub caj dab yom. Lub caj dab ces qhov ntawm yus lub caj dab mus rau ntawm yus lub hauv siab na, ces kuv yuav nqis li yog 6 nib na. 6 nib ces kuv nqis ntawm txoj xub pwg pem no los rau nram no yog 6 nib. Ces kuv khij ntawm txoj xeb no nws los ncaj rau txoj no. Li no ces laib kiag na, li no ces laib kiag ces txiav na. Ces kuv yuav muab txiav rau nej saib tias zoo li cas. Tam sim no ces kuv yuav los txiav kiag ntawm qhov no pais ua ntej kiag li tas yom. Kuv txiav ntawm lub caj dab no, qhov no ces ntawm lub caj dab mus. Puas tas kuv tsis nco qab lawm yom, qhov ntawm no ces nyob ntawm koj, yog tias koj yuav tseg qhov xub pwg ntawm no na, kom nws me ces koj yuav tau muab qhov no nyas khaub los, puas tas kuv tsis yog nyas khaub. Qhov no ces yog hais tias kuv no ces kuv muab nyas khaub kom nws txog li ntawm plaub no, yog plaub no ces thaum peb muab xaws los ces nws thiaj li tseem tshuav me me ces qhov no ces kuv yuav muab coj los kho dua, kho dua, puas tas kuv tsis nco qab. Ib yam cov tsho yog hais tias nws yog pes cov tsho no no ces los ua qhov no kom ib nyuag me tso yus nws thiaj li zoo nkauj zog na. Ces thaum tau li no lawm, thaum tau li no no ces peb mus txiav qhov no, txiav raws raws txoj kab no, vim tias peb yeej ntseg nws ntau kawg. Ces thaum koj xaws los ces tab tom hauv zoo nkauj xwb os. Cov tsho ces nws yog tsho ywj xwb ces lawv yeej tsis muab kiaj li, nws txiav pes tsho tham ma das tham ma das xwb na. Ces nws tau, qhov no ces nws yog daim xub ntiag, daim xub ntiag ces nws tau li no, nws tau kiag ua ib lub tsho li no ces tau pais ces peb yuav mus txiav daim dab qau, daim dab qau ces nws ib zoo yam no tiam sis mas nws tsuas txawv saum lub caj dab los yog tias nraum xub pwg sab nraud xwb na. No ces peb teb tau daim dab qau, daim dab qau thiab daim xub ntiag ces nws yeej teb ib yam nkaus xwb na. Cov tsho ywj no ces kuv yeej teb ib yam xwb, nws yeej zoo hnav, tiam sis mas nws tsuas los txawv rau ntawm qhov caj qwb los yog ntawm no xwb na yom. Ces qhov no no ces koj los nqes li ib nyub xwb. Qhov no ces nws yog daim dab qau ces lub xub pwg los yog tias nraum caj dab ntawm na. Ces thaum peb los nqes ib nyub ces peb yuav los teb li no, peb muab tus maiv vas tham nws los khij li no. Qhov no ces koj yuav tsum, qhov no ces yog xub tais tua li xwb. Yog tias koj nqes ntau tshaj no no ces yog tias cov tsho yus hnav npam pas tib no ces nws yeej teb ib nyub no xwb, yog tias koj nqes ntau tshaj no ces nws tsis zoo hnav, nws plam plam sab nraud. Thaum tau li no ces peb yuav los txiav na, los txiav, txiav tas kiag no. Ces thaum nws tau li no, tau li no ces daim no ces nws yog daim dab qau, tiam sis kuv yuav ceb ces kuv muab tis xwb ces nws zoo no. Ces thaum tau li no ces ua kiag tau lub tsho ntag li no. Ces laib lub tsho no ces daim no ces yog daim xub ntiag na. Xub ntiag ces nws zoo li no. Ces nws tau kiag lub tsho no ces tshuav sab tes xwb, ces sab tes ces peb mam mus thaij tau lwm daim video tshiab na.